batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruhán cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja óilde 18 tarík Januari 2025. Onorar motót asé ekkán Twitterottú post ainnóm hóboror, ar kessú asé Arkanor hóbor ainnóm. Toi foila sátor mazé Twitteror hóboror post yíanor mazé lekédde, hóde Arkanor Busidongor elakat Rohingya koumor dase azadilla mukabela gorédde, larái gorédde, zibár nam niki Arkan Rohingya Salvation Army asé. Ibá loiyóre zibá Buddhist terrorist group AA asé, zalem Mog bagi, ibá loiyóre dase becá beci zobordos mukabela óiye. Toi kiyólla óiye de hoité gile, hóde Rohingya koumoré becá beci torture ókkol, zulum ókkol gorédde, yíanoré dase ar sóge dekí bordac gorí no faredde, yíanolla bóli Mog bagille dase mukabela gorédde. Toi aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army ye ziyánolla niki mukabela gorér Rohingya koumor hókolla, yíanoré dase Allaye dase fura goríbolla, Allar aimma ze zitibolla, fottí uggúa Rohingyaye dua goríba. En hoiyóre leikké niya. Toi aró dase gorónottú hóbor failam de egana guccittú mukabela dui ek zagat soler buli hoór, ek zagat furaiyé, ar ek zagat soler buli hoór, endilla fúna zar. Toi foila mukabela bóle ítara hawai attack goijjé Mog bagire, hawai attack mani drone loiyóre dase Mog bagir cíñor sai saiyóre dase, gujja sai sai, adda sai saiyóre drone loiyóre maijjé foila, baade dase ar zagar mazé mukabela gorér hoódde endilla fúna zar. Bad baki onora tahkik gorí saiba hóbororé, sóiyi né golot. Toi endilla aziya onora fottí uggúa báiyainde dekór, fúnor, taskara gorór, discuss gorór, kessúye fusár lor, hóde dase aziya BBC mazé dase RSO zimmadar Kukulinge dase interview diyé, ki hoiyé de. Foila sátor mazé interview diyé de ére Kukulinge, Kukulingottú ítara siyasi buzé de endilla maincóttu hotá age fusár loiyóre habosor mazé lekón accíl. Kiyólla, foila sátor mazé Kukulinge ze hotágin niki hoiyé, RSOr foor mazé kurul maijjé fanaiyé. Dusára nomboror mazé Rohingya koumor foor mazé kurul maijjé fanaiyé. Tesára nomboror mazé Bangladecór foor mazé kurul maijjé fanaiyé. Bad baki onora buzi faribá. Etolla politik goríbolla duniyair muúntu aiyóre, aám gurufór zimmadar óiyore interview dite beci húciyar gorí diya foré. Iín kiyólla hoóidde, ítara yó Rohingya de tolla buli hoó zadde, noóite hoó no zaitó. Háir dua goijjó. Toi Arkan Rohingya Salvation Armylla. Toi ítara ziyán koum loi wada goijjé, yían zeddúr fare eddúr ítara mehénnot gorí fura goríbolla kucíc gorér, kucíc gorát asé, kucícó gorér. Marató asé, hoóató asé. Ibáre hoóde morotfuain. Ze morotfuain niki aziya Céi Sena aillóti Bangladecór zobinor mazé fathi zuron di, aijó foijjonto zodi border farai no faredde tóile, kessú faradde ede zodi mori zargói de óile, toi hon obosta óibo de añára Rohingya koumor? Buzito no farir. Toi dua goijjó mor báiyain, Allaye dase zedún fathi Bangladecór zobinor mazé aró tinnó fathi wada hát goríyore Arkanor zobinot zaibolla buli hoiyóre, aijó dase Twitteror mazé, Facebookor mazé, interviewr mazé dase defense goródde Rohingya koumolla. Iínoré dase Allaye sóiyi rasta mozin loi zaibálla Allaye dase hedayet dibálla ekká dua goríba. Arkanor zobinot zai dase Rohingya koumolla defense gorí fare fán. Twitterot odde Facebookot interviewr mazé no. Toi interviewr mazé odde defense goijjé de ére Rohingya koumor fool mori saiyóre, añáre de fool saiyóre kuril maijjé fán yó. Gussí giyói de ekkuare endilla mikká eriya. Háir endilla dase aziya Cónimor mazé yó beca beci bumbari goijjé, military ye beggúlla furi furi féler. Israel e mare fán. Toi endilla Engor mazé yó military ye dase zomini larái goijjé. Beca beci Mog bagi mara háiye. Toi endilla dase aziya arekkán Bangladecór border elaka Tengnafottú dase Mog bagiye buth tinnán dase pablikor buth, zaillar buth, kessú soru samanor buth dase dóri, dhahañti gorí loi félai baade lekí diyé de hóboror mazé. Óde military councilor buth Rengunottú dase saman mori Bangladecót anedde. En hoi lekí diyé wa. Zeilla niki yar age Rohingyare mariyóre pablik giya buli hoi lekí de, military buli hoi lekí de, pablik mariyóre dase fous buli hoi lekí de, pablik ókkolore zora diyóre Mog bagi military hoi lekí de, endilla ariya. Endilla dukabazir mazé Mog bagi asé né? Toi ítara añárar koumore zulum gorato asé né? Toi añárar koum dase endilla ettefak ettehad uwar mazé añárar koum fúrai zargói de eriya. Te endilla onora fúnor, Busidongor mazé hondilla torture ókkol gorér, Mondur mazé hondilla torture ókkol gorér, gura fuain ókkol dóri dóri óre dase Mog bagir mazé bola zuri gola feler, hoçé loi zargói fatta uddú nai. Endilla yiántu ek hafta dui hafta anik agor, ek hafta anik agor hóbor. Rasidongor ikkáttu elaka hokkánottu dase kessú Rohingyar fuain Mog bagit goille de untu fira odde marani sói no fari. Zune maroiya asé, unor marani sói no fari. Toi daiyore dase hoçé hoçé fuñicca odde endilla hóbor fair. Toi ítara nizor zubane dase zaga ba zaga ekana gucire telifón mari hoór. Toi etolla hoité saidde mor báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army hamor mazé kayem dayem asé, ham gorato asé, cóhid ówato asé, Mog bagire mari mari jahannamor mazé foóñsato asé. Etolla ítarare dua goríba, juwan ókkol boói no táikko, ibá dase añárar ahéri suneri mouka. Añárar ibá ahéri mouka mor báiyain. Aikká no zaite añárattú Mondu, Busidong, Rasidong, añárar Rohingya koumor hátot ói zagói foribó. Zeéne fari eéne. Zune Bangladecóttu táiyore dase tinnó fathi añárattú eén asé, eén asé, nizor fóuj asé, nizor giya asé, hói táker. Iíne aziya cíyai sinail lóti eilla gal marar mazé tái zargói de. Buijjó né? Etolla hotá hoitó yó ar dase córom no lager onoráre. Kiyólla onorár ham dekí. Aziya hodin óiye ettefak óiyo de. Arkanor zobinot hái hono mari faijjó. Zune marat asé, une marat tók, tuáñra dase eçé, ki nam hoó de, president dóilla dase, hotá hoibar ijazot asé de, passport dóilla interview diba de niki, koumor funor mazé dase, giya for mazé kurul mara de endilla gorí gorí. Twitteror mazé Mog bagiye zulum gorédde iín lekíba de niki, córom torom no lage? Am guruf ói baade dase Facebookot, Twitteror mazé Mog bagiye zulum gorédde iínor hóbor tulodde, Arkanot zaiyóre Mog bagi iínore mari no faro. Fathir nam di diyóre koumor fuaindóre dhahañt bana félaiyó, koumor fuaindóre jahel bana félaiyó. Zaga ba zagar mazé aziya tuáñrar fathir fuain iíne dase dhahañti gorér, fuain kidnap gorér, manúic mari féler, suri gorér, dhahañti gorér, bodmaci gorér, hoto dóilla gorédde kemottú fúnodde no né, córom no lage? Fathi kiyólla banaiyó de endilla, behazar fathi. Aró hoódde ki hoóde añára RSO-r matahate zedún fathi boinné de asé, beggún añárar tolottú óiye de. Allaye hedayet gorouk, gal maribólla ar zaga no fodde né. Tuáñra Bangladecór mazé fathi uçí toiyari gorí no faribólla né, RSO boni táikko de yíanolla, ARSA ye yían hoói faijjé de yían, tuáñrar planning, tuáñra Arkanot zobinot no zaiba, honó fathi Bangladecót uiththó no diba, yíanolla buli no, ekkuare direct Arkanot zobinot zai 2016 mazé lari odde dole mukabela gora cúru gora foijjé de. Allaye de ítarare kamiyabi, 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 power, power, power ola, powerful banabólla ekkuare. Kiyólla ítara Allar Rosulore dóriyore, Allar Rosulor torika mozin gorédde tolla buli. Tuáñra to koumore duka dodde, ar hotodin diba duka? Toi dusara nomboror clip. Mor báiyain, ekkán hotá hoibolla fora gil goi, yíanolla abar dase dusara clip onorar muntu loiyore házir óiyum de. Toi aziya hotá hoibar mouka ezatta aiccé, yían hoó foribo, hámaká koume buzi fare bani diya. Yar age onora Rohingya koumor beci buzóiya ziín niki asó, tuáñra baade ar honikka no buzé. Tuáñra baade yó dase ar fathi yó honikka gorí no zane. Tuáñra baade yó dase siyasi, policy, lawyer, lying gora, siyasi gora, iín honikka no buzé. Tuáñra dase iín hotá ókkol yar age hoóila. Hono hono hoóila de. Hon hon dase kabel kabel maincé hoóila de. Yían dase aziya juab dibar mouka aiccé hísafe onorare yad gorá diddu, honó juab di no zainnúm. Ki añára dase beci cóñço hísafe. Yar age onora galore siri siri beci buzóiya ókkole hoóila de. Hóde ARSA r mazé alem asé, háfes asé, buzílam. International level or mazé hotá hoiya manúic asé né? International or mazé zaga ba zaga duñriyóre Rohingya koumor activity goríbo de, Ruáingga koumolla ham goríbo de endilla manúic, buzái faribó de endilla kabel buzóiya elómdar asé né? Nái hoó de. Hétolla ítara golot noó né ki, eén hoilá. Toi aziya ekkán hotá hoitó mone hoódde, tuáñra tó aksoriyot zedún ektivisi goró de bái, NSO beggún tó RSO sapotar. Ki RSO mazé beggún elómdar, mastor, moloi, digri faiya, loyar ókkol, beci mani ahéri ahéri beggún digri faiya manúic ókkol eriya. Te aziya e digri faiya zibá niki RSO Cék Hasina lóti zuron diyé de, saman toiyari goredde, e RSO zimmadare. Aziya BBC r muúntu intarviu diyé de eçé. BBC r riportare RSO r fen kúliyóre mukót diya faiyé né, hoilar sátot. Zodi polisi buzíto, zanito, siyasot buzíto, zanito, hotá honó Bormá hotá bec zanilé honó siyasot zane de noó. Siyasot uggúa alok hotá, zuban zana, báca zana uggúa alok hotá. Fonná foré de eçé 10 kelas fas óiyore digri duwá tinnúa loilé uddúa, uggúa mok ailé, kessú báiyain dekkí de, ehór hotá hoi nozane. Kintu íte fonná hoó de íba kúb fakka fakki gorí foijjé yó, íte buijjé yó, beggín zane yó. Baujudi yó hotá hoó de torika íba nozane, Ruáinggar fuain hodún endilla asé. Ar hodún asé de ek camic fonná noforí, militeri duanor muúntu saá duan besi, yátoba duan besi, ere hotá inla cíkké de militeri ódde Bormá hotá ítar dóilla nozane. Iín kiyólla hoó foredde? Toi zuúne niki thácar ailá de asé ó, ARSA r mazé endilla polisi, polotik goré de, endilla siyasi buzé de manúic asé né hoilá duwa? Te aziya endilla siyasot buzé de bútottu RSO zimmadare, BBC r riportare engorí de asé longi kúli feledde, fen kúli feledde, bútoror gór de RSO r. Te iín tuáñra cíñai di no faró íbare agottú. Ruáingga koumor foor mazé kurúl maredde, RSO r foor mazé kurúl maredde, Bangladecór foor mazé kurúl maredde, RSO hoó de íba Mog loi millé de yiáno sóbut dedde, RSO hoó de íba militeri loi millé de yiáno sóbut dedde, iín tuáñra age cíñai di no faró. Tuáñra tó beci polotik buzó. Te endilla ebar aiyí, beci hotá lamba ói zaiboi. Yar age ARSA ye zimmadare intarviu duibar diyé, Bangladecór cenelor ebbar, endilla yar age areggúa honnúa cenelor ebbar diyé. Toi íbar mazé golot iín dóri faijjíla né? Endilla golot iín tuaiyóre de asé ARSA r mukór mazé di faijjíl né? Onoráttu sual gorídde. Polotik hone buzé, hone nobuzé, ene sóbut óibo. Onorá nizoré nize buzí lo. Polotik honnúaye buzé, laráiyo honnúa buzé, siyasiyo honnúaye buzé de yían, yá buzí faribá. Te endilla ARSA r zimmadari, commander in chief e intarviu diyé, thaime thaime vidiyor sáte hotá yó hoi aiyé duniyair muúntu, Bangladecór muúntu, fura duniyair muúntu, fura koumor muúntu. Honó thaimor mazé endilla gorí zeilla niki aziya Kukulinge intarviu diyé, endilla goloti goijjíl toijjíl né honó? Onorá deikkó teikkó né, dekíle sóbut diyóre aiyó, yá buzí soó. ARSA hoó de íba polotik zane né, yá buzí faribá. RSO hoó de íbaye polotik zane né, yá buzí faribá. ARSA hoó de íbaye larái zane né, larái gorér né, yá buzí faribá. RSO hoó de íbaye ki goré de, nogoré de, yíano yá buzí faribá. Endilla córom sára aziya duniyair muúntu de asé, fura koumot de asé, uggúa farti beggún añárar mataháte hoiyé, endilla hoódde córom nolage? Zibá de asé ICG, International Crisis Group, zibár hotá hoibar ajat asé de ki nam hoiyé, íte fen kúliyóre ekkuare RSO r mukót diyé de no né? BBC r riportaroré intarviu diyé de íte, Mog bagir loi millé de yían sóbut diyé de no né? Militeri loi millé de yían sóbut diyé de no né? Hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé. Iín hoói faijjé de kiyólla? E Kukulinge de asé, óiya noiya hotá ókkol nozane de iín de asé, thani thani gof ebán gorí hotá hoói felaiyé de. Aziya fura duniyair muúntu de asé, endilla óigila goi diya. Fura koumor muúntu yó, duniyair muúntu no. Báfi soó goi. Siyasot keén buzó de yían. Yían hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóbor gín de asé bicí lamba gorí leikké, onorá fori saiba. Aññí de asé onorár muúntu hóboror gón zingán hoiyúm. Hóbor leikké de cenel óilde APN News, Arkan Press Network eriya. Toi ibár mazé tuillé de kessúkkun age hóbor. Toi hóbor óiye de gelle 17 tarikor. Toi hóboror mazé lekédde, hóde Bangladecór Teknaf cóor ziyán niki asé, yíanottú nicár dabai ókkol loiyóre Mog bagir fous sózone anédde, Kintu dase Bangladecor BGB fulice dóijje. Toi aró lekédde, lamba gorí leikké, hoódde Januarir 17 tarikor din Dhaka Tribune niki ziba channel asé, ibar mazé tuille hóbor iyan. Toi iyanor mazé saf gorí aró leikké. Hoódde 15 tarikor din Januarir házinna Bormar untu bot loiyóre aiyédde ere itará dase cóndo goijjé. Toi iyanor mazé dase bot iyanoré dóriyóre sek gorí saádde ere. Toi sóuwa Mog bagir fous, kessú nicár tablet, ar dase kessú nicá, endilla endilla jinis iín loiyóre dase, beca beci nicá loiyóre, kamiyabir sáte dóriyóre kobza gorí faijjé buli hoiyóre BGB zimmadar, ziba niki Ashikur Rahman asé, ite interview mazé hoiyé. Hoiyóre leikké né. Toi aró dase hoiyé de ki, Mog bagi unottú faiyé de 2 kilogram dase unduror dabai hoóde né inoré, nicár dabai ineriya. Ba nicá. Toi ar dase yaba tablet óile 10,000. Endilla aró dhoilla bodhoilla nicá ókkol dase cúndor goríyore dase añára dóriyore kobza gorí faijjí sóuwa Mog bagir fousor hátottú eriya. Ebar báfi só Mog bagiye ki gorédde iyan. Bad baki lamba gorí leikké né. Toi endilla arekkán hóbor uri aiccé, aziya 18 tarikor din Januarir eriya. Hoóde Arkanor mazé beca beci duk fadde. Ferecanire dukkóre bordac gorí no faredde endilla Rohingyare, gór sára foñs sára ói giyé de Rohingyare dase Buddhist terrorist group ziba niki AA asé, ítara dase dóriyore loi giyé goi. En hoiyóre leikké Gonzingor mazé. Te ebar aró lekédde, hoóde dóijje de ere maiyafuain 18 zon, baade morotfuain 30 zon yátoba 35 zon. Hoóde ítara Busidongottú Mondur ekule fara raide eriya. Kiyólla hái no fare, loi no fare, kessú nai, tiya nai, hána nai, soil nai, duanor mazé bazar nai, kinibálla tiya nai, illa ferecani inoré bordac gorí no fare de tolla 18 zon maiyafuain, 35 zon foijjonto morotfuain. Ítara dase Busidongor untu Mondur ekule fara raidiya. Toi mura rastar mazé Mog bagiye lok faiyóre dase ítarare ki gorí felaiyé, dóri felaiyé. Januarir 15 tarikor din. Hóbor aziya faiyé hísabe channelor mazé aziya tuille duwa. Toi dóri baade maiyafuainnún alok gorí felaiyé, morotfuainnúnore dase suk bañdíyore hoçé loi giyé hoi no fare. Toi endilla zin maiyafuain alok goijjé de asé, ítarare Nem Baingna fara hoóde zaga iyanor mazé loi giyé, loi zaiyóre dase Mog bagiye hoto dhoilla burai, zulum, ottisar, rape gorédde hísab nai. Te endilla ferecanir hálot niya lamba gorí leikké. Toi fottí uggwá Rohingya báiyainde dua goríba, nizor maa boinaindóre basaibálla kucíc goró. Goríba de no, kucíc goró. Lama omor báiyain ducmon ibá añárar beci hótara ducmon. Beci lamba thaim dóri añárar koum loi ducmoni gorí aiyédde. Ín onoráre hár thaimor mazé yad gorái di. Mog koum ibáye añárar Rohingyar honó fuaindóre dase iskulor mastor táite no de. Honó Rohingyar kabel mastor ókkol, moloi ókkol decót táite no de. Honó Rohingyar fuaindóre dase hókumotor hamor mazé táite no de. Honó Rohingyattu dase, Rohingyar dase ziyán kaád accíl, yíanoré lofála báiye militarir hotá, ín beggín Moge gorí gorí aiccé de. 1942 mazé Mog kaçahaçi zibá niki hoó, onoráre yad gorái didde baiththá baiththá gorí. Ibá Rohingyare haitté de. Onorá cúndor gorí só. Murubbi ókkolottu fusár loi só. Hondilla gorí Rohingyare haitté de. Hondilla gorí Rohingyare torture gorí gorí Arkanor zobinottú e foijjonto 2024, 20, 21, 22, 23 or mazé hondilla hondilla gorí Rohingya koumore Arkanor zobinottú duñrai duñrai ikká ikká fargarai di féler. Dalali goilleyó Mog bagiye gorér, Rohingyar fuaindóre ikká ikká loizaileyó Mog bagiye loizar goi, loizaiyóre zorai de, hoto dhoilla gorédde planning mor báiyain. Thaim ibár mazé zodi añára sai táki, añárar maa boinaindóre añára no basai, añárar ducmonoré zodi añára no mari, añára ki insán, añára ki ar ki, añára báfi. Toi yiántu de asé ekkán onorár muntu Telegramor hóbor ainnom, endilla aró kessú Arkanottú hóbor faiyum, iín loiyóre onorár muntu házir óiyum deriya. Te hóbor yiánor mazé lekédde, Busidongot de Mondor mazé gella hailla óite lagatar dase lorai solar mazé asé. Toi Aró lekédde, Arkan lorai solodde hálle hoité gile, Arkan Rohingya Salvation Army loi, zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre. Toi aró lekédde, hóde onora beggúne Arkan Rohingya Salvation Army lla de asé dua goró. Te endilla mor bái ain onora gella hailla yó fúinno. Arkan Rohingya Salvation Army ye Busidongor hokkán zagar mazé mukabela goijjé. Te endilla aziya adá raitóttu cúru gorí Mondu ódde Busidongor mazé zaga ba zagar mazé becá beci hótara lorair mazé añárar báiyain lagatar asé. Mog bagire marar mazé asé. Toi fottí uggwá Rohingya báiyainde onora Allattú hañdi hañdiyóre dui rakát nomás fori fottí uggwá báiyainde dua goró mor báiyain. Zune hoiyé bol dibo buli hoiyóre Bangladecót tinnó fati 50 bosór óiye. Bol dibo buli hoiyóre wada goríyore Allar loi edde koum loiyóre aij foijjonto báiyaindóre de asé bol dibolla nozar. Inor hotá onora dilottú dúi félo. Toi zibáye gorát asé, ibáye de asé lagatar gorár mazé asé uá. Toi endilla mor báiyain aziya Mondu Busidongor mazé hon zagat maredde yián de asé thíkana sára endilla mikká ói giyé goi uá. Tétolla fottí uggwá báiyain, ó mor báiyain, ARSA lla becá beci dua goró. Allaye fare de zitaiyóre. Tétolla añára musolman, añárar mujahéd ókkolólla onora fottí uggwá báiyainde dua goró. Incáalla Allaye de asé kamiyab goráibo añárar Arkan Rohingya Salvation Army re. Zoldittú zoldi de asé incáalla añára Allattú beci beci dua gorí dite gile, añára ítarare jane male modot gorí dite gile, Allaye añárare zoldittú zoldi Arkanor mazé foóñsa faibo. Nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre, nizor zominor mazé. Yián tukkán bari mikká ekkán video diya. Saiyóre kissú ibrot hásil gorí faron so Rohingya koum ókkol, Rohingya zati ókkol. Toi video gán mutalek óiye de ki buli hoilé, ziyán Suriya buli hoó, Suriyar mazé hoddin age Suriyare azad goijjé de yián onora añára beggúne sóge dekkí fúni social mediar duara eriya. Toi zibá mujahidor boro accíl, ibár nam óilde, diyar nam, er name foriso Julani buli hoilé. Asól ibár hákikot nam óilde Ahmad Shara, zibá hotá hoór ibá eriya. Toi yór mazé boiccé de beggún mujahid ókkol. Aijja ettó Suriya yián, Suriya yiánor mazé bana Suri uggwá koum noó, lorai goijjé de er bútore. Bolke itarar loi pablik loiyóre lorai goijjé de ere fura Rusiya accíl, Iran ó accíl, Hizbullah accíl, aró Irakottú Shia party ókkol ó accíl. Hítara beggún loiyóre aró oinno oinno zagattú Suriyar razaye dam ó beci faiyé. Aijja ítara mujahid iínottú bana howá bonduk accíl de, háittuwa. Ekkán fara noó, ekkán montaga, ekkán Modina eriya. Modina mani Mondu, héndilla Busidong, Rasidong, héndilla ekkán zagar mazé fañssuwa, háñttuwa, héndilla héndilla bonduk diyóre hítara lorai goijjé, mukabela goijjé. Toi hoitó saádde ki buli hoilé, yiánor mazé Allaye nosor goríbo de yián zodi Allar uore yekin rakódde óile, Allar uore biccác goródde óile, añáráttu Allar uore yekin accíl, Allar uore biccác accíl, Allaye añáráre nosor goríbo de yián. Allaye ódode tarare nosor goijjé. Átiyar hono añáráttu iín baade ar hono kissú no accíl, háittuwa bonduk accíl de. Toi háittuwa bonduk loiyóre aijja hítara Suriya yiánore azad goijjé, foila cúrur mazé háittuwa bonduk accíl de eriya. Toi Allaye sailé, Allar uore zodi biccác goródde óile, Allar hókum mozin solodde óile, Allaye yiánor mazé nosor goré, Allaye yiánor mazé kamiyab goré. Toi yiánoré saiyóre kissú ibrot hásil gorí faron so, kiyólla añárar koume hotá uán barbar hoó, añáráttu ki asé? Añáráttu kissú nái. Añáráttu suru samana zura foribó, eén gora foribó, 20 40 bosór félai diyé, 30 bosór félai diyé, 20 bosór félai diyé, tonzim ola ókkol, party ola ókkol. Toi aijja ítara háittuwa bonduk loiyóre, háittuwa bonduk loiyóre mukabalar mazé laimmé diya. Ettór ekkán Suriya endila uggúa doro hókumot, bana Suriyar hókumot uggúa no, bolke Raciya tarár fúañti accíl, Iran ó tarár fúañti accíl, Hizbullah hoódde fati ibáyó tarár fúañti accíl, aró Iranor hoóggua fati accíl. Yárbaade Erakottún ó Cíya fati ókkol ítarar fúañti sáat di. Hon tarár fúañti? Siriyar zibá Baccaror hókumot accíl, hókumotor fúañti. Uottú peling loite, giya tereng loite no mare de héndilla ekkán lak lak házar házar manúic ókkol begór gorí féille, házar házar manúic ókkol cóhid gorí féille. Toóu foijjonto hítara awas no tulé, añáráre itarar zoriya mair háir, itarar zoriya añára duk fair. Mogor tará dec yíanoré azad saiyé, zan di fare, mal di fare. Toóu aijja Suriya yíanoré ítara zalim hókumotottú azad goijjé. Suriya loi añárár mosala loi bec kom noó, ek hísafe sailé. Añárár Arkanor mosala loi Suriyar mosala loi bec kom noó. Suriyar mazé yó zodi aró oinno oinno fati ókkol accíl, hítara emmikká, uitara emmikká, mogor sóiyi mujahid fati zibá accíla, zibá Ahmad Shara, Ahmad Julani, ei ítara ódode Suriyare ahérittu azad goijjé. E hom thaimor bútore. Yaiyo báiyain, Allar uore yakin rakó, biccác rakó. Suru samana honó zoruri no, Allar tuáñró boro átiyar kissú nái. Allar uore yakin rakó dóile, biccác rakó dóile, Allah yían ummar nosrot de, kamiyabi Allah goré de yían. Onora yían sailé buzí faribá, yían sailé zani faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.